Паян Христос тӗнӗпе пурӑнакансем Петӗрпе Феврони кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Православи чиркӗвӗ вӗсене ҫемьесене сыхлакансем тесе палӑртнӑ. Раҫҫейре уява 2008-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унӑн палли салтак тӳми чечек. Ҫак кун республикӑри тӗслӗхлӗ ҫемьесене тӗрлӗ наградӑпа чыслаҫҫӗ. Паян та йӑлана малалла тӑсрӗҫ. Вӗсене правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫирӗп ҫемье кашни ҫыншӑнах пурнӑҫра чи пысӑк пуянлӑх тата тӗрек пулса тӑрать. Шӑпах ҫакнашкал ҫемьере аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва ҫынлӑхпа чунлӑх, культурӑпа йӑла-йӗрке пуянлӑхӗсем куҫса пыраҫҫӗ. Кун пек кил-йыша республикӑра та асӑрхаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Салапайкасси ялӗнче пурӑнакан Евгений Николаевичпа Людмила Александровна Хорасевсене паян юратупа шанчӑклӑхшӑн орден парса чысларӗҫ. Итлемелле пӗр-пӗрне. Пӗрне-пӗри итлесессӗн пурӑнма пулать. А если пӗри унталла, тепри кунталла пултарса вара пулмасть пурнӑҫ, конечно. Сахал уйрӑлаҫҫӗ тепри уйрӑлса каякансем. Ведь Ялта ҫӑмӑлах мар пурӑнма. Ялта пурӑнма ҫӑмӑл мар, конечно. Пӑрҫасси те пулать, килесси те пулать. Темте пулать ялта. Вырӑс тарса тепӗр чухне сейчас он ҫине вырӑс киле пулать, киле пулать, картара хватает, ҫитмест тетӗн. Вот ҫавнашкал. Пӗр ҫавнашкал, мӗн тӑван? Пурӑнатпӑр. Так и пурӑнтӑмӑр, пурӑнтӑмӑр, пурӑнса карӑмӑр. Итлемелле пӗр-пӗрне. Хорасевсем 51 ҫул каялла ҫемье ҫавӑрнӑ. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман, ниме пӑхмасӑр тӗпренчӗкӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Аттепе анне пурри ӗнтӗ вӑл чи хакли хальхи пурнӑҫра тата пире ӗнтӗ вӑл пурнӑҫра упӑшкапа, мӑшӑрпа мӗнле пурӑнмаллине вӗсенчен илнӗ те пӗр ачасене те ӳстермешкӗн вӗсенчен нумайрах пӑхнӑ. Пулӑшмаллине, пӗрне-пӗри хисеплемеллине, юратмаллине. Вӗсем всегда пире пулӑшса пынӑ, юратнӑ, хӑйсем хушшинче те юрату пулнӑ. Пире те ҫамах юратса ӳстернӗ вӗсем. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхалӗнче тӗпленнӗ Исаевсем те паян юратупа шанчӑклӑхшӑн ордена тивӗҫрӗҫ. Николай Алексеевич тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшнӑ. Ӗҫ стажӗ 49 ҫул ытла. Светлана Васильевна та пӗр кун та алӑ усса ларман. Ӗҫе ҫӳренипе пӗрлех пурнӑҫ тӑршшӗпех картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Ҫапла ырӑ пуласлӑх тӑвассишӗн мӑшӑр яланах ырми-канми ӗҫленӗ. Ачисем те ашшӗ-амӑшне мӗн пӗчӗкрен пулӑшаҫҫӗ. Килӗштертӗмӗр те ӗнтӗ. Виҫ ача ҫуратса ӳстернӗ. Лайӑх пурӑнатпӑр. Чӑн малтан саманана, хальхи саманана тав тумалла ҫак ҫула ҫитнӗшӗн. Ҫамрӑк ҫемьесене мӗн те вӗсене те ҫакӑн пекех ыррине сунасшӑн. Йывӑрлӑхран ан хӑраччӑр. Йывӑрлӑхран ан хӑраччӑр. Пӗрлешсен уйрӑлма ан шутлаччӑр. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫӗнче пурӑнакан пилӗк ачана кун ҫути парнеленӗ Елена Федоровӑна вара амӑш мухтавӗн паллипе чысларӗҫ. Елена Васильевна ҫӗнӗ саманара пурӑнма пӗлӳлӗх кирлине шута илсе хӑйсен ачисене пур енлӗ аталантарма тӑрӑшнӑ. Ҫакна ачисем тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуни, юрлама-ташлама ӑста пулни те ҫирӗплетет. Ачапча вӑл мӗн чул нумайрах, ҫавӑн чухлӗ ҫемье телейлӗрех пуль тесе шутлатӑп. Ашшӗ-амӑшне те пулӑшаҫҫӗ, халь те пулӑшаҫҫӗ. Ӳссе ҫитсессӗн те яланах яла таврӑнаҫҫӗ. Пиллӗкӗш те Шупашкарта пурӑнаҫ пулсассӑн та. Правительство ҫуртӗнче паян юратупа шанчӑклӑхшӑн медале 10 ҫемьене пачӗҫ. Анне паллӑна виҫҫӗн тивӗҫрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пухӑннисене ӑшшӑн саламланӑ май пурне те ҫамрӑк чухнехи пекех пӗр-пӗрне юратса, малашлӑха шанса пурӑнма сунчӗ. Килӗшӳпе юратура пурӑнакан ҫемье кирек епле йывӑрлӑха та ҫӑмӑллӑнах парӑнтарса малалла талпӑнма пултарнине каларӗ. Паян ҫак уяв кунӗнче эпир патшалӑх наградисем патӑмӑр, анне наградӑна парнелерӗмӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, чӑнахах та кам алӑ ҫул пӗрне-пӗри юратса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе, хӑйсен кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе пырать, вӑл вӗт питӗ вӑйлӑ пулӑм. Укҫа-тенкӗпе магазина кайса ӑна парса илейместӗн. Вӑл чӑнахах та ҫыннӑн ырӑ кӑмӑллӑхӗнчен килет, чӗре ӑшшинчен килет. Юрату тымарӗсем вӗт ҫыннӑн туйӑмӗнчен ҫуралаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсем хушшинче шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаҫҫӗ пулсан, пӗрне-пӗри юратаҫҫӗ пулсан, вӗсем пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтереҫҫӗ пурнӑҫра. Пӗр-пӗрне килӗштерсе, юратса, ӗмӗрӗпех пӗрле пурӑнма пултаракан ҫемьесем ытларах пулсан ҫӗршыв та ҫирӗпрех, тӗреклӗрех пулӗ. Пурнӑҫ никама та юмахри пек такӑр ҫул сарса памасть. Апла пулин те кашнийӗн пурнӑҫ ҫулӗпе мӑнаҫлӑн утма тӑрӑшмалла, терӗҫ телейлисем пӗр-пӗринпе сывпуллашнӑ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.